Teknopat'tan herkese merhaba, ben Recep Baltaş. Ben Ali Güngör. Bugün sizler birlikte Samsung'un SoundPlus MS650 hoparlörünü inceliyoruz. Eskiden 7.1, 5.1 ses sistemleri vardı. Şimdi onların yerini soundbarlar aldı. Soundbar dediğimiz şey tek bir çubuk şeklinde, yani böyle masif, yekpare bir hoparlör. Evet Ali, içerisinde 9 adet hoparlör mevcut. Daha önce bu tür sistemler genelde böyle deneyseldi Recep. Eskiden de vardı. Hani böyle 7 tane ayrı, 4 tane, 5 tane ayrı hoparlör yerine baktığın zaman böyle özel olarak tasarlanmış, üzerinde sayısız hoparlör olan ama çevresel ses verebilen farklı sistemler vardı. Şimdi baktığımız zaman onlar aşırı derecede pahalı, ulaşılmaz böyle özel ürünlerde. Soundbarlar ilginç bir şekilde o tek hoparlörde çoklu hoparlör tasarımını standart hale getirdi. Evet Ali, cihaz 3 kanal destekliyor, 180 watt güce sahip. Surround var mı bunda, yoksa stereo bir ses sistemi olarak almak gerekiyor? Ali, stereo ses sistemi olarak söyleyebiliriz. Burada önemli olan nokta bunu başta doğru anlayabilmek. Amaç nedir? Televizyonun altına koyup televizyonun sesini içerisinden çıkan hoparlörlerden çok daha büyük, çok daha güçlü hale getirmek. Evet. Televizyonun incelmesiyle birlikte yeni panellere baktığımız zaman, özellikle yurt dışı fuarlarda çektiğimiz son videolara bakarsanız orada incecik böyle televizyon üzerine duruyorlar. Normalde baktığın zaman kağıt inceliğinde bir hoparlör de tasarlayıp yapabiliyorsun ama maliyeti gerçekten inanılmaz noktalara ulaşıyor. Panelin ötesinde o yüzden iyi sesi güzel bir alanda vermen gerekiyor. Hoparlörün sadece üzerindeki watt değeri değil, kaç tane hoparlör olduğu değil. Bu kasanın içerisindeki tasarım ve konumlandırması da çok önemli ve mühendislik açıdan baktığın zaman aslında sayısız farklı çözüm imkanı var. Evet Ali, Samsung'da dediğin gibi bu ufak boyutlar içerisinde kaliteli bir ses sunmak için Kaliforniya'daki ses laboratuvarlarında hazırlamış bu ürünü. Genelde Amerika'da ya da Avrupa'da oluyor bu ses laboratuvarları. Baktığımız zaman ya Avrupalı şirketler bu konuda meşhur oluyorlar ya da Kaliforniya'daki tasarım laboratuvarlarında ilginç tasarımlar ya da mühendislik çözümler karşımıza çıkıyor. İstersen bir özelliklere bakalım, ne var ne yok bu soundbar'da, sesi iyi mi anlatalım. Evet Ali. Ali, öncelikle cihazın tasarımına baktığımız zaman fırçalanmış alüminyum yüzeyi görmekteyiz. Evet, dış kısımda alüminyum kullanılmış. İçini açıp baktığımızda ise bu alüminyumun altında plastiğin de kullanıldığını görebiliyoruz. Yani alüminyum ve plastikten imal edilmiş. Önde ızgaralı bir tasarım görmekteyiz. Bu ızgaranın altında ise 9 adet hoparlör ve LED bir ekran bulunuyor. Hoparlörlerin önündeki bu tarz korumalara alışkınız. Yandaki LED ekran ilginç, güzel bir nokta. Son derece ufak bir ekran. Burada kayan yazılar ile bildirimleri görebiliyoruz. Ürün epey uzun. Bu bağlamda 1060 mm uzunluğunda olduğunu söyleyebiliriz. 78 mm yüksekliğinde, 130.5 mm derinliğinde ve 6.2 kilogram ağırlığında. Yani 1 metreden daha uzun olduğunu görüyoruz. Özellikle geniş büyük ekranlı televizyonların altında onlara oranlı bir tasarıma dikkat etmekte fayda var. Televizyondan küçük olursa güzel durur ama televizyondan daha uzun durursa soundbar benim gözüme o kadar hoş gözükmez. Onu belirtelim. MS650'yi çalıştırdığımızda sağ köşede konumlandırılan LED ekran devreye giriyor. Ekranın üzerinde ise ses seviyesini, equalizer ayarlarını ve bağlantı özellikleri gibi detayları görmek mümkün. Cihazın sağındaki güç, menü ve artı eksi tuşlarla ses sistemini ayarlayabiliyoruz. Tabii ki üzerindeki tuşlarıyla kontrol etmiyoruz. Ya beraberindeki uzaktan kumandayı kullanıyoruz ya da bir cihaza bir uzaktan kumanda uygulaması kuruyoruz. Ne var burada? Akıllı telefona ya da tablete yükleyebileceğimiz Audio Remote uygulaması var. Bir diğer uygulamada Multi Room. Bunlar farklı amaçlar, farklı ayarlar için kullanılabiliyor. Diğer Samsung ses sistemlerini de burada uygulamaları ekleyerek beraber kontrol etmek mümkün. Uygulamalar üzerinden kişisel ayarlar yapabiliyoruz. Uygulamanın yetenekleri aslında bu ses ve görüntü sistemlerini nasıl kullandığımızda kesinlikle etkili oluyor. Bunun altını çizmek lazım. Ali, cihazın tüm bağlantı noktaları arka kısımda yer alıyor. Burada dikkat çeken noktalardan bir tanesi de ARC destekli HDMI portu. Şimdi biz normal bilgisayarlarda HDMI portunun sürümüne bakıp geçiyoruz da burada ARC desteği, ARC desteği ne oluyor? Ali, ARC Audio Return Channel, yani TV'nin sesini bu cihaza aktarmamızı mümkün kılıyor. Normalde TV'yi bağladığın zaman zaten TV'nin sesini vermiş olmuyor musun? Evet Ali, ama bunun için normalde optik kablo kullanman gerekiyor. Bu cihazın üzerindeki ARC destekli HDMI portu sayesinde sesi doğrudan HDMI üzerinden aktarıyorsun. Benim orada en çok soracağım soru şu. Ben eve televizyonun yanına bu soundbar'ı aldım, taktım. Evet. Şimdi kablo karmaşasını da arttırmak istemiyorum. Arka tarafta bağlantıları var ama televizyonu bir defa zaten bağlıyorsun. Evet. Bir de bunu bağlayacağım. Arka tarafta ikisi arasında bir ton kablo karmaşası olmaması için sadece HDMI'den ikisini birbirine bağlamak yeterli mi? Yani burada tavsiye edilen kurulum ne aslında? Ali, tavsiye edilen kurulum HDMI ARC üzerinden TV'ye bağlantı yapmak. Bu sayede hem görüntü hem de ses aktarabiliyorsun soundbar üzerinden. Soundbar üzerinden aktarım yapmak için de diğer bağlantıları kullanarak aslında görüntü verecek cihazımızı da soundbar'a bağlamış oluyoruz. Böylece televizyona üst kısımda arka tarafa kabloları birden çok ulaştırmak yerine hepsini soundbar'a bağla, soundbar'ı da televizyona bağla. Böylece aktar yapmış oluyorsun.
Basit, mantıklı ve kabloyu azaltan bir çözüm sunulmuş oluyor. Evet, tam tersi de yapılabilir Ali. Bütün cihazları TV'ye bağla. TV'ye bağladığın cihazların sesini daha sonra ARC üzerinden de soundbar'a aktar. Yani iki türlü seçenek var. Burada hangi kurulumu tercih ederseniz yapabilirsiniz. İkisine de imkan sağlanmış. ARC desteğini başka bir üründe de kontrol ederek bunun olup olamayacağını tahmin edebilirsiniz. Ama şöyle bir durum var pratikte Recep. Üreticiden üreticiye, tasarım jenerasyonundan yani neslinden nesline bu olaylar değişebiliyor. Kesinlikle. Yani 2017'de 2017 modeller arasında uyumluluğu üreticiler göz önüne alırken daha önceki televizyonlar ya da soundbarlar arasında her zaman bu teknolojilerin hepsinin birbirini desteklemediğini belirtelim. Evet. Bir de burada bu cihazları bağlamak dedik. Bu cihazlar dediğimiz nedir? Blu-ray oynatıcı gibi bu görüntüyü sağlayacak olan cihazlardan bahsediyoruz. Evet Ali, örneğin Blu-ray oynatıcıyı TV'ne bağladın fakat Blu-ray oynatıcıdan gelen sesi TV'den değil soundbar'dan almak istiyorsun. ARC sayesinde sesi soundbar'a aktarabiliyorsun. Benzer şekilde konsolunu TV'ne bağladın fakat konsoldan gelen sesi soundbar'a aktarmak istiyorsun. Yine ARC destekli HDMI portu üzerinden de sesi soundbar'dan alabiliyorsun. Peki niye hepsini birden sunuyorlar da sadece bir tane HDMI koyup bırakmıyorlar? Bu da dediğimiz geriye dönük uyumluluk sebebiyle sunuluyor. Sen her zaman o portlara bağlantı yaparak ihtiyacını karşılama seçeneğine sahipsin. Bunu sadece tek bir tane güncel port üzerinden, sadece o destek üzerinden sunsalardı orada bazı sıkıntılar çıkabilirdi. Şunu da eklemekte fayda var. Bunun için Samsung bir TV'ye sahip olmak zorunda değilsin. Diğer ARC destekli TV'lerle de uyumlu cihaz. Yani aslında herhangi bir televizyona bağlayabiliriz. Sadece burada ekstradan kablo karmaşasını azaltmak için teknolojinin olduğundan emin olmamız daha kolaylaşıyor. Evet. Peki bunun neden bu kadar üzerine durduk, sorduk, cevapladık? Normalde PC'de bağladığım zaman ben HDMI üzerinden sesi görüntüyü alıyorum. Hatta DisplayPort'u bağladığım zaman ondan da alıyorum hocam. Evet Ali, TV dışarıdan gelen bütün sesleri alabiliyor. Burada bir sorun yok. TV'ye konsol bağladın, konsolun sesini TV'den alabiliyorsun. Evet. TV'ye Blu-ray oynatıcı bağladın, Blu-ray oynatıcının sesini TV'den alabiliyorsun. Ama TV'nin üzerinde ARC destekli bir HDMI portu varsa TV sesi HDMI portundan dışarıya verebiliyor. Yani televizyonların HDMI portu üzerinden dışarıya bir şey aktarabilmesi ya da soundbar'ın üzerindeki HDMI portundan sesi de aktarabilmesi ARC ile tanımlanan ayrı bir özellik. Televizyonlarda bizim PC'de yahu doğal bir şey olması gerekiyor dediğimiz her özellik olmayabiliyor. Evet. Ses sistemlerinde de bunu özellikle bilmeniz gerekiyor. Bir başka özellik de Ali Anynet Plus desteği. Anynet Plus sayesinde örneğin Samsung TV'nizi kullanarak bağlı cihazları tek kumanda üzerinden kontrol edebiliyorsunuz. Bu sayede ses sistemi için ayrı kumanda, TV için ayrı kumanda kullanmaya gerek kalmıyor. Soundbar'ın sesini de TV kumandası ile yönetmek mümkün oluyor. Televizyonu kapattığımız zaman soundbar da bu sayede kapanmış oluyor. İki ayrı kumanda arasında geçiş yapmak gerekmiyor. Aynı şey uydu alıcılı televizyon konseptinde de var Recep. Normalde ne yapıyorsun? Televizyon kumandası, uydu alıcı kumandası. Onun yerine kendi içerisinde eğer modül takabileceğin, modül yuvası varsa, modül takılıysa, içerisine de kartın, abonelik kartının takılıysa televizyonun kumandasından da uydu kanalları arasında geçiş yapabiliyorsun. Evet. Benzer şekilde kumandayı azaltmak için böyle bir şey geliştirmişler. Ya böyle yapacaksın ya uyumluluk yok. Hepsini ayrı zamanlarda almışsın. Artık telefon uygulamasıyla ya da evrensel kumandayla hepsine hükmetme gibi seçeneklere bakacaksın. Ama bence bu tarz açısından bir de elinde tek televizyon kumandası olması açısından daha güzel bir özellik. Ali soundbar'a Blu-ray oynatıcının da bağlanabildiğini söyledik. Bu bazı kullanıcıların kafasında soru işaretleri oluşturabilir. Ben soundbar'dan görüntümü alacağım diye. Tabii Blu-ray oynatıcıdan sesi aktarmak için bağladığımızı düşünenler olacak sadece. Bir de ekstradan bu ARC üzerinden aktarma için olduğunu düşünenler olacak. Evet Ali, Blu-ray cihazımızı soundbar'ın üzerindeki HDMI girişine bağlıyoruz. Bu port HDMI 2.0 teknolojisini destekliyor ve 4K görüntü aktarabiliyor. Yani Blu-ray'den gelen görüntüyü daha sonra ARC üzerinden TV'ye verebiliyoruz. Şimdi Recep, kullanıcılar tabii ki merak edecek. Ben her şeyi buna bağlayıp televizyona aktarmak istiyorum. Bunun üzerinde çok güzel HDMI giriş portu var, HDMI çıkış portu var. ARC desteği de tamam. Ama her HDMI portu 4K'yı kaldırmıyor. Hepsi 60 Hz'i desteklemiyor. Bundaki portlar ne destekliyor? Ali, bundaki portlar 4K desteğine sahip, aynı zamanda HDR desteğine de sahip ve 60 Hz 420 veya 30 Hz 444 formatında 4K görüntü aktarabiliyor. Yani yeni güncel televizyonlara uygun tasarlamışlar. Kesinlikle. HDMI'yi arka bir kenara bırakalım Recep. Ben daha geleneksel bir adamım diyelim ki. Geleneksel bir kurulum yapacağım. Ne kullanacağım? Ali, bu bağlamda iki seçeneğim var. Bir tanesi optik. Optik üzerinden yüksek çözünürlüklü ses aktarabilirsin. Diğeri de eski analog. Analog 3.5 mm bağlantı da var ama optik çıkışı tercih etmenizi tavsiye ederiz. Ya da dediğimiz gibi HDMI arka. Bütün bunları bir kenara bırak. Ben kablolarla da uğraşmak istemiyorum artık. Evde küçük bir Bluetooth hoparlör var diyelim. Sağa sola giderken götürüyorum ama şimdi oturma odasında da oturdun. Telefondan müzik dinleyeceksin. Şimdi televizyona yansıtmadan doğrudan buna bir bağlanma seçeneğim var mı?
Var Ali, bunun için cihazın içerisinde Bluetooth desteği mevcut. Bluetooth desteği olduğu zaman doğal olarak Wi-Fi desteğinin de olmasını bekliyorum. Çünkü Samsung'un yaptığı yeni cihazların hepsine baktığınız zaman akıllı, internete bağlanan, birbirine bağlanan, işte uygulama üzerinden yönetilebilen cihazlar. Evet, Wi-Fi desteği de mevcut. Wi-Fi desteği de var, Bluetooth desteği de var, mobil uygulama desteği de var. Yani televizyondan bağımsız müzik dinlemek için bir müzik seti gibi oturma odasında tek başına da kullanmak mümkün. Evet. Ama bunu ben tek başına bir ses sistemi olarak kullanırken 2.1'de kalmak istemiyorum da o 7.1'in zamanındaki böyle çevresel bir ses istiyorum. Öte yandan yine de kablo karmaşası istemiyorum. O zaman ne yapacağım? Ali, o zaman Wi-Fi üzerinden Samsung'un kendi wireless hoparlörlerini de cihaza bağlayabilirsin. Wi-Fi'nin daha geniş kullanımı da var Ali. Wi-Fi ve Multiroom uygulamasını kullanarak evdeki NAS cihazlarından, bilgisayarlardan ve diğer cihazlardan bu cihaz üzerine ses aktarmak mümkün. Yani müzik dinlemek için cep telefonunun ötesinde NAS'ı bile kullanabilirsin. Evet. İçeride kendi medya sistemini kurduysan, HTTP'sini kurduysan bunları da bağlayabilirsin. Tabii ki Teknopod olduğumuz için içini açacağız. Zaten plastik kısımlara bakarken bahsettik. Evet. Ama biraz daha detaylı bakalım. Bunun üzerindeki yongalar nedir? Hoparlörler nedir? Detaylar nedir? Bir de içeride bu akustik sistem nasıl tasarlanmış? Ali, cihazın içini açtığımızda toplamda 9 adet hoparlör görüyoruz. Bunların tipleri birbirinden farklı. Bir de içeride subwoofer göremiyoruz. Evet Ali, cihazın bir subwoofer'ı yok. Şimdi subwoofer olmadığı zaman biliyorsun basslar nerede diye merak ediyor insan. Daha doğrusu biz sesi duyuyoruz ama duyduğumuz ses nasıl sağlanıyor? Ali, Samsung bunun için özel teknolojiler geliştirmiş. Daha iyi bas sunabilmek için çoklu hoparlör kontrolü ve ses bozulmasını engelleme özellikleri cihazın içerisinde mevcut. Şimdi içerisine baktığımız zaman aslında sadece bu hoparlörde olan bir olay değil bu. Subwoofersız farklı sayıda hoparlör ile basları verebilme, frekansları paylaştırma gibi teknolojiler ufak cihazlarda da farklı ses sistemlerinde de daha önce kullanıldı. Evet. Ama bunu yapmak için biraz mühendislik yapman lazım. Hani o gerçekten Kaliforniya'da tasarlanmış olması gerekiyor. Birilerinin üzerinde uğraşması gerekiyor. Burada detaylara baktığımız zaman zaten 3. nesil 32 bit Sharp dijital sinyal işlemciyi görüyoruz. Evet. SoundPlus'ın kalbinde bu cihaz yer alıyor. Analog Devices tarafından üretiliyor bu Sharp dijital sinyal işlemcisi. ADSP21262 kodlu bu işlemci otomobil eğlence sistemlerinde, ses tanımlama çözümlerinde, hatta pek çok farklı sektörde de kullanılıyor. Bu işlemcinin ama en önemli kullanım alanı yüksek kalitede ses çözümlemesi yapabilmesi. Gelişmiş ses işlemcisi tüm sistemi kontrol ediyor, sesleri analiz ediyor, sürücüleri kontrol ediyor ve subwoofer olmadan bas etkisi yaratmaya imkan sağlıyor. Girişte zaten ses sisteminin stereo olduğunu söylemiştik. Ali, her bir kanal için 2 adet hoparlör var. Yani cihazın içerisinde 6 tane orta ton hoparlörü, 3 tane de bas hoparlörü mevcut. Şimdi stereo dediğin zaman hemen 2 geliyor insanların hakkına ama 2.1 olarak almak gerekiyor. Yani 3 adet orada kanal hesaplayacaksınız. 6 tanesi bu şekilde kullanılıyor. 3 tane hoparlör de farklı şekilde kullanıyor. Toplam çıkış gücü gerçek değer olarak baktığımız zaman 180 watt oluyor. 180 watt gerçek çıkış gücü gerçekten büyük, güzel, muazzam bir ses demek. Çok geniş bir salonda bile güçlü bir şekilde ses verebiliyor. Zaten biz de stüdyoda taktık, kullandık, denedik. Burada önemli olan nokta cihazın çoklu hoparlör kontrolü özelliğiyle sürücülerin hareket derinliğini artırarak subwoofer'a dediğimiz gibi ihtiyaç duymadan bassları verebilmesi oluyor. Tizlere gelince tizler nasıl? Tweeter'larda 600 Hz ile 2.5 kHz aralığında çalışabiliyor. Daha geniş çapraz geçiş aralığı kullanan tweeter'lar sürücüler arasındaki parazitleri en aza indirmek için geniş aralıklı ters kubbe şeklinde tasarlanmış. Bütün bunlar tabii ki ses mühendislerinin kararları. Onu o şekilde konumlandırıyorlar. Bunu çapraz yapıyorlar. Öteki taraftaki frekansları ayarlıyorlar. Tizleri, basları dengeliyorlar. Sonuçta ortaya güçlü ama frekansları yutmayan, farklı alanlarda, farklı müziklerde, seslerde ve en önemlisi evine bunu maç için alanların futbol maçlarında ya da böyle alan genişliği olan yerlerde konser salonlarını, konserleri dinlerken mutlu olacağı bir ses ortaya koyuyor. Bunun farklı değerlendirmelerine baktığımız zaman da yurt dışında da gerçekten soundbar'ın beğenildiğini, sesinin takdir edildiğini görebiliyoruz. Bu ses modlarından da bahsedelim Ali. Çünkü dediğimiz gibi spor müsabakaları içinde güzel bir ses sunuyor cihaz. Bunlar arasında standart, müzik, net ses, spor ve film gibi modlar yer alıyor. Farklı equalizer ayarlarıyla istediğin gibi odaklayabiliyorsun ama temel olarak bilinmesine fayda olan bir şey var. Diyelim ki diyalogları anlamakta güçlük çekiyorsun ya da yabancı bir dile kulak aşinalığını arttırmaya çalışıyorsun. O zaman sesin diyaloglarını netleştirebiliyorsun ama ben şuna dikkat ettim. Açtım Star Trek ya da farklı bir film izlerken arka planda uzay gemisinin ortam sesleri yutulmaya başladı. Evet. Yani konuşmaları netleştiriyorsan arka plandaki o ambient sound dediğimiz ortam seslerini ortadan kaldırıyor equalizer ayarları. Daha dengeli ayarlamak daha güzel oluyor. Ama burada dediğimiz gibi kullanıcının tercihinde bitiyor olay.
Bu equalizer ayarlarının ötesinde kendi ayarlarımızı da oluşturabiliyoruz. Bir de tabii Dolby ve DTS desteği var. Evet Ali, cihazın DTS 2.0 desteği var. Buna ek olarak Dolby Digital 5.1 desteği de sunuyor. Gayet güzel. Baktığımız zaman ses kalitesinden memnun kaldık mı? Cep telefonuyla bağlanıp müzik dinlerken ya da farklı cihazlara burada HDMI portlarıyla bağlarken yaşadığımız deneyim nasıldır acaba? Masanın üzerine nasıl duruyor? Bir sonuç değerlendirme yapalım. Ali, ürün tasarım açısından gerçekten başarılı. Fırçalanmış alüminyum yüzey ve öndeki ızgaralı tasarım beğenimizi kazandı. Bunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Ses performansını da beğendiğimizi söyleyebiliriz. Ses konusu çok özel bir konu. Kişiden kişiye değişen bir deneyim. Bu tür soundbarlar hem fiyat olarak hem de boyut olarak baktığın zaman televizyonun yanına ufak bir tane hoparlör olsun diye alınan şeyler değildir. Evet. Baktığımızda sesi, kalitesi, fiyatına göre sunulan hoparlörlerin burada sunduğu teknolojiler, bağlantı seçenekleri gerçekten çok iyi. Evet. Her kullanıcının segmentinde mi? Hayır değil. Ama televizyonun kendi hoparlörlerine ya da bağladığımız ufak Bluetooth hoparlörlere göre kıyasladığımız zaman ortamın tasarımını bozmadan ama güzel bir şekilde kaliteli ses almak istediğimizde ideal bir çözüm sunuyor. Evet, zengin giriş portları var. Buna ek olarak kablosuz üzerinden ek hoparlörler bağlayabilmek de güzel bir artı. İsteyenler daha da abartıp farklı ses sistemlerini bir arada çalıştırmayı deneyebilir. Subwoofer'ı bağlantı yoluyla ekleyebilir dediğimiz gibi ama tek başına kullanıldığında gayet yeterli, gayet güzel, mutlu eden ürünlerden bir tanesi. Evet. Peki Recep, sonuç değerlendirmede neler olabilirdi bunda? Ali, HDMI girişi daha fazla olabilirdi. Dolby desteğinde daha farklı sertifikalar, daha farklı teknolojiler olabilirdi. Subwoofer'ı kendi içerisinde yer alabilirdi. Ama subwoofer'ın olmamasını bir eksi olarak kesinlikle koyamayız. Çünkü kendi bassları üretebilen özel bir tasarıma sahip. Evet, bu konuya takılacak olan kullanıcılar var. Çünkü biliyorsun, nasıl dedim, geleneksel kullanıcılar var. Subwoofer'a alışmış olan kullanıcı var. Kendi daha önce belirlediği ses sisteminin şemasından kesinlikle çıkmayan kullanıcılar var. Onları hiçbir şekilde alışkanlıklarından koparmak ya da değiştirmek mümkün değil. Ama sesi dinlediğiniz zaman bassları ve diğer sesleri dengeli bir şekilde verdiğini, iyi bir ses performansı sunduğunu kendi kulağınızda duyabiliyorsunuz. Evet, subwoofer koymak boyutlar açısından pek mümkün olmayabilir ama dediğimiz gibi wireless özelliği sayesinde harici subwoofer'da rahatlıkla eklenebiliyor. Tek başına alınıp kullanılır mı? Kesinlikle kullanılır. Televizyonun yanına küçük bir Bluetooth hoparlör eklemek gibi değil. Ya da televizyonun kendi sesiyle bunun sesi arasında uzaktan yakından bir alaka yok. Evet. 180 wattlık güçlü 9 adet üzerine hoparlör olan, içerisinde kendi ses kontrolcüsü olan, HDMI ARC ile bağlanabilen, kablosuz bağlanabilen kendi başına bir cihazdan bahsediyoruz. Evet Ali. Yani klasik müzik setinin yerini almış ama tasarım olarak, profil olarak artık kendisini ufaltmış, böyle ortada kocaman hoparlör olmayan bir şeyden bahsediyoruz. O özellikle tek ses sisteminin üzerinde çok farklı hoparlörlerle bu ilginç sesleri üretebilen cihazları sevenler için erişilebilir hale getirilmiş bir ürün olduğunu da söyleyebiliriz. Evet, TV'nizin ses performansından memnun değilseniz Samsung'un Soundbar MS650 hoparlörüne göz atabilirsiniz. Sizler birlikte HW MS650'yi inceledik. Bir başka incelemede görüşmek üzere. Ben Recep Baltaş. Ben Ergün Gör. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.